Rimchaksoa sakantiko ia gitalgipa vlog video-na. Dimina da·alde chingna urango an·chingade walosane. Ripengrang da·alde. Nibo an·chinga ia gingsa bostu ra·anipachim man·jaha. Dakemung da·o chinga rongchi prangjamo. Dakpre bus dal·dalrang ra·anenga nibo. Niken na·song ian. An·chinga mai dakgipa garirangko nirona nikaigen na·song. Ia iangenga badiao chu·songgen chingan agana man·jaenga da·alde. Iade iangengachimo. Indiba da·o chinga walenga 11:30 ong·aha. Indiba da·o chinga seng·gnang balam. Jeon soka dikpat egen sokahano je chinga che dakeba biaprangko tarieming chu·sua nokmo. Nikna. Ia nakarang city jini ia city. Chingade. Nibo mo ripengrang. Chingade. City de. Gari debang pok·engawa. Eba main road-kode chinga biana pajaengjok. Na gari bang·ani gimin chinga biana paja. Main road pakrachide. Dakemung da·alde chinga inon ia nok nikatgipaon chingan da·al chugenmo. Chugen da·o par ka·na reming, rama par ka·na reming chinga nienga. Ia nok nikatgipa chugenmo da·alde. Ai, unon chugen chinga ra·aha, para ra·aha, ra·aha nong mandemo. Chu·suna reming da chinga da, uko sakgittianggen. Iako sakgittane. Dakemung chingade da·alde iangenga. Dake an·sengane. De, mitela, bye bye, sakantikon. Next video na·songna betainok.